aking magulang. Sa aking bawat hakbang, tunyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging katay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong bata, ang ibang karanasan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinulong ng lumipas, bawat ngayon at bukas, nakagusip hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taos-puso, pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa godgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baleta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. Kumaga sa Marawi. KI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RTN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po ngayon alas 9:41 ninaga. Na oras po ini atod sa tukan na sa yung mga time chika sponsor. Atod ka na Lucena Electrical Supply na makupalig din sa sento ka na Siyudad Caniriga. Dahil man po atod ni Mrs. Monica Perikin Family of Limassol Cyprus. Atod man ka na ICWD Prime Water sa bahagi ni General Manager Lugoy Corporal asin man ni Branch Manager Engineer
Irvin Paris. Atod man ni Mrs. Connie Piñaflor, LTO Chief, Iriga City. Sambay po kita sa programang Bicol Connection. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaga. Kaibahan si Joey Habana in Bicol Connection. Bicol Connection. Okay na mga tugang, welcome sa pong programang Bicol Connection. Aldaw na Lunes, ultimong aldaw ka na bulan ng Setyembre taon 2019. Sa aga, ma-welcome na kita ka na bulan ng October. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, si Chief Engineer Tony Aguilar. Sa information, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, Engineer James Oke and Jimmy Guanzon. Inipuan sa itong Bicol Connection, Joey Abanalin, makatuwang ang bilog na pwersa kan RPN Radio Ronda. Sa pagkatod po ni mga informasyon, pag-itipagulay sa ito yung mga magiging newsmaker mo dyan na daw. Pag-atukar kan mga mainit na issue, asin pag-umaw sa mga dapat umawon, asin pag-tuyaw sa mga dapat manatuyaw. May report kitang re-receive yung gikan sa luwas. Bicol Connection Report. Rondang Rafi Bayugo, good morning kami. Okay, good morning, Paling Joyce. Good morning no? sa palantabay kan programang Bicol Connection. Ngunyan na katapusan kan September, peksa 30 kan bulan September 2019. Sa tuloy bagang padago sa paglibot-libot igbil sa downtown Kansad kan Iriga, pinabisarabaranta ang implementasyon asin resulta kan Memorandum Circular 2019-121 na pinag-implementar ang Department of Interior Local Government igbil po sa gabos ng mga munisipyo, probinsya, asin riyon ang Pilipinas. Igbil sa syudad kan Iriga, nadotaranta na fully compliant na ang local government unit ng Syudad kan Iriga sa pamumuyo po ni City Mayor Madel Yorobel Flor na kung saan itong mga obstruction igdi po sa may Ortega at Alpilor Street na halina, particularmente dyan mismo sa pinagtitindahan kan mga Surundabano at mga manilayan kong mga produkto igdi po sa Syudad kan Iriga, particularmente sa magibong-ibong na particle miles, kaswa po na singkansulungal daw nag-on na sindang nagpatas-patas kan sendang paninda asin itong sendang mga sim asin mga kukulamber na percab bilang pwesto kan sendang paninda yun ang padikit-dikit ng pinahahalik kasubago asin kaswapon igdi sa syudad kan Iriga. Kaya siguro matatapos ini buhay sa ngunyan po magapon bayo na po nasambit ng mga obstruction igdi po sa syudad kan Iriga na padagos pong pinagtututukan kan Department of Interior Local Government sa pamayon po ni Mr. Elmer Pinello sin suportado kan local government unit kan syudad kan Iriga sa tagiman po ni City Mayor Madel Yorobel Flor. Ini po nakambit ng Memorandum Circular very effective po sa gabos pong local government unit na kung siya ay na-obserbaranta na pag-uman sa takot, hindi nagsusundang sindak sa nasambitang kondен ang Department of Interior, particularmente ni Presidente Rodrigo Roa Duterte,
na dahil po sila masampulan, maaari sa pwesto o masuspindi, ninulibagat dahil dapat sunod kana sambit ng orden kana kan chief executive na si President Roa Duterte Padinggoy di po sa Siyudad Caliriga. Kaya tawag po ng pag-ubaw ang gabos pong mga task force na pinaglaan ni Mayor na padagos pong nakatutok sa gabos pong mga kanto Siyudad Caliriga na mahali po ang obstruction. Asin pag-ubaw man po sa gabos pong mga tricycle drivers na padagos pong nag-uutog sa orden kana ang local government unit na mag-agilang dyan sa may sarong tindahan min Manggulayon asin maluwas sa dating bangko hindi po sa Siyudad Caliriga. Sa iba pa niya itong informasyon sa nakaaging Biyernes asin Sabado, naging bisita po kan Boy Scouts of the Philippines Iriga City Council ang dating pamayok kan LTO na si Madam Grace Rojas, hindi po Siyudad Caliriga. Siya po ang nag-represent si Alcalde Madel Yorobel Pilor katawag kang ginibong 2019 Team Cup Pistahan and Cup Uri Team Palakang Event hindi po sa Siyudad Caliriga na kung saan pinag-isipan kan mga iba-iba pong plan, private school, public schools, elementary and secondary hindi po sa Siyudad Caliriga. Naginibo dyan sa may San Nicolas Elementary School ang nataging pitsa 27 as in pinta 28 sa gabos po ng gala congratulations lalong-lalo na po itong mga nanggala sa Bocal Solo na ginalak ang Santa Cruz Elementary School, ang Pandua, Roxby, ang Pangatlo, Iriga Central School. Sa Bocal Jowet, ang nanggala, ang Primera, ang Nakwakan Iriga South Central, ang Pandua, Iriga Central School, ang Pangatlo, San Isidro Elementary School. Sa Popular Dice, ang nanggala, Iriga Central School, ang Pandua, Sagrada Elementary School, ang Pangatlo, Santa Cruz Elementary School. Sa Choral Singing, ang nanggala, Iriga Central School. Sa mga special events, lalo nga itong sa taong 2019 Outstanding Cub Scout, sa Casual Wear, ang nanggala, Iriga Central School, Pandua, Roxby, ang Pangatlo, Francia Elementary School. Sa production number, ang nanggala, Iriga Central School, ang Pandua, Roxby, ang Pangatlo, Francia Elementary School. Sa sportswear, ang nanggala, Iriga Central School, ang Pandua, Iriga South Central School, ang Pangatlo, Roxby. Sa best in uniform, ang nanggala, Iriga South Central School, ang Pandua, Iriga Central School, ang Pangatlo, Roxby. Sa best in talent, ang nanggala, Roxby, ang Pandua, Iriga Central School, ang Pangatlo, Iriga South Central School. Mantang sa best in question and answer, ang nanggala, Roxby, ang Pandua, Iriga Central School, ang Pangatlo, Francia Elementary School. Sa nanggala sa bilang 2019 Outstanding Cub Scout, yun po ang Iriga Central School, ang Pandua, Roxby, asin ang Pangatlo, Francia Elementary School. Yan po ang mga resulta sa ginibong 2019 Kid Cup Pistahan, Kaburigi po Siyudad Caliriga. Sa pamamayo po ni Mayor Badel Yorobel Pilos, asin ang Samuyang Council Scout Executive, si Scouter Alvin Pastor Solnokin. Salamat po sa Elementary School at sa Barangay San Nicolas. Sa pamayo po ni Mr. Leopoldo Dato Jr. at ni Barangay Kapitan Ariel Diaz Calusinga sa madagos po suporta na pinagtao sa Boy Scouts of the Philippines kan nag-aging Biyernes at Sabado ni Huli Baga mas sigari alas 10 na ng mataga ng bagi nadakol pa pong tao mga maestra, mga magulang at sinsyente ang nagsuporta at sinagdalang kanatan bitang okasyon hindi po sa Barangay San Nicolas Elementary School. Yan muna pa rin joyan sa kulabangan na kung informasyon alimis sa downtown Siyudad Caliriga para sa programang Bicol Collection Elderly Alpen Radio Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay Karondang Aldun Lee sa mga dagdag na informasyon. Mga tugang paluwas
nabawas na po at sa nabanggi ang bagyong Unyok. Sigun po yan sa pag-asa na siripan ang sentro ka na bagyo sa distansyang 510 km north kan Basco, Batanes. Ini po nag-iiro pasiringon sa northwest sa likas na 25 km kada oras na may darang duros na nagpapakol sa 120 km per oras or ang bitbit kaning duros nasa 120 km per oras. Asin po ang bagyong Unyok ini po may paborbuksong duros na abuton sa 150 km per oras. Nagtitinar pa man po gararay na nasa tropical cyclone wind signal number 1 ng Batanes sa Babuyan Island. And pigalala o manaparagos na pong makakalawas sa nasyon. Si Unyok, ngunyan Banggi. Maray na parita yan, tayo kaya man pumalistrusan sa to yung mga pananom na nagpupun ng magburungan mga nyug, asin man po mga batak, mga prutas, gulay. Asin nakakahirap po kung tinatamaan kita ka na bagyo ta grabe bagaan dan nyo sa perwisyo. Bueno, may report pa kitang resibyon gikan sa mga pag-iriba sa lawas. Bicol Connection Report. Yan man sa linya si Karundang Philip Barasina. Good morning kami. Hello, Lip. Hello. Anong nangyayari? Hello, Lip. Anong nangyayari? Paano naputulan sa imong linya, Lip? Call back, Giraray, Philip Barasena. Ako daw, digdita ka daw resibyon sa kuyang cellphone. Go ahead, good morning. Salamat, Tabi Girara, Karanggang Joey. Pero sa laso, connection. Sala si, dahil na katulos na putol ka. O tama man si connection. Putol na talaga, putol. Oo. Dahil na naglalaw, nag-signal. Para mo, abo ni Padingmar na dahil kamahiling sa iya. Kaya magdumang ka. Para dahil magparanggawan ng putol. Ayaw. Sa grupo, mayo kumbaga suporta. Yan lang. Pero mayong teamwork. Pero may team, pero mayong work. Mayong work. Kaya nag-work out. Iyo. Ako nagduman naman ako kasi Banggi. Ako ang kami ni Paligrati na, ikot na. Ang lubong pala ni Balingmar, pwedeng Biyernes. Sabi ka na sa iyang misis. Si Romano niya, garon lubong, pizza dos pa. Kaya si Mar, baka pizza 5. Ay, pizza 4 kayo. Oo, nakikidumamay kita sa inyong pamilya. Kunyan sa kuyang lugang na informasyon tabi karon da Joey, dito sa merkado publiko ka na sila diniriga, sa likod kay nga nakulang mall, binukta ka na digdinin pwesto para sa mga paraw-kayukay. Pero ang sukol kay din nasa 3 metros ang lakbang, na kunyan kay ni pwedeng 3x2 na sukol. Meters. Para hindi sa mga paraw-kayukay. May ato, mayong pang lanog. Sa ina parte yan? Dito sa likodan sa naranang ko na LCC. Iyo. Sara dito na mag-adwestong ini. Diyan sabi kan mga nakaulay kong mga paratinda. Kaya daw sa dit basta may pwesto. Yan. Kaysa man na mayong gusto. Itong mga nakaulay kong salamalay ko.
talagang igwa pa rin yung mga magkakaripunggas. Kining sa parte ka na hindi pa lang kayang sukol ka na pagali sa release, kunya nasa 50 meters. Kaya naagupon pa palang digdi, mo pananggat digdi nga agupon sa baliw na kay ding circumferential road na pinag-aagian pagkakang Tri-Mobile. Itong mga paratinda ng bagas, itong digdisabay mga tangod ka na tindahan kan Muslim na ani ba ukay-ukay, ani ba tindahan ng bagas, hagupon pa subot ini. May nakaulay akong paratinda ng bagas, kauno na raw nga disir. Sari raw nga kami lilipat ka syudad. Kasi mga para ukay-ukay nakahilera na adik sa likodan ka na sa Rumon, ka na Iriga. Kaya yung mismo yun sa maya likodan ka na nakulang mall, tapos sa maya tahaw, kaining merkado publiko ka na Iriga. Pero mas mareko ka na kung makaigwa na ng sectioning. Iwani, kundi ngunya nag-uurulay baga na iling ko si Dr. Laurelio Nagrampa ang market superintendent, tapos si City Administrator Ruben de los Santos na nag-uurulay sindang niyan sa lauka na sarong kutsi, hindi sa sentro ka na syudad ng Iriga. Dahil ka nag-cover it. Dahil na, sibot. Pinagkakaulay. Pero yaw nga ni si Mayor Madel, talagang iniana saro sa pinag-uurlayan mo niya na pagkaaga. Ining mga pwesto, kaining mga paraw-kayukay na pinagaling na duman sa maya tangod kan Philippine National Railway, pinaglipat digdi sa sarong sa likodan kan sarong Kakulang Mall, digdi syudad ka na Iriga. Kaya sana mahusay ini hirakman ko man sa mga paratenda, dapat kaya magkaigwa talaga nin another Central Business District na syudad ni Iriga, CBD2. Talagang mga paratenda di syudad kan Iriga, anas daro kadaklan mga transient ang nangyayari. Saan man kung malab ng CBD dito, saan man ang location kayan pwedeng ibukta? Itong katahit, wala ka na sarong Kakulang Mall man dyan sa Barangay San Roque. Plano na ito, kan lokal na gobyerno kan syudad ni Iriga, alaga dahil nag-materialize, kagaro dahil nagkauyon duman sa presyo sa pagbakalta na daga, kan pamilya at bibilya na yung may sadiri. I see. Kaya yan talaga na ngunya na pagkaaga pinag-uurlayan, mismo sa yaw na nagluwat nga ni si Mayor Madel, dapit sa isyong ini sa pinagkakaulay ang mga paratenda, talagang inihan daro sa pinag-kukunyan niya. At yan baka makaulay niya ito si Mayor Madel, dapit sa bagay na ini, Karonda na Joey. Oo. So, yan muna tayo, Karonda Joey, sa kuyang heras na informasyon. Tumiman si Philip Parasena, RPN, Radio Ronda. Salamat na marami Karonda nga Philip Barasena sa dagdag na report. Bicol Connection Report. Ini pa lang pong mga paratindang ukay-ukay, apig parilipat na dyan sa may likod kan sarong Kakulang establishmento sa Sentro kan syudad kan Iriga. At pinaharalin na dyan sa may dati nilang pinagpipiston sa Tinampo. Sa gilid kan release kan train. Ini po kaya, ultimong aldaw na ngunyan na implementasyon, road clearing operation. Tamayo na ning extension, sabi po kan DILG, maibalwar na sinda kung ngunyan manaaldaw. And aaramo na kung suresay na mga barangay official, mga mayor,
mga gobernador ang pautob, nagasunod kan memorandum circular kan DILG. Sa kamautan, sa kagustuhan ni Presidente Rodrigo Duterte na ma-reclaim ang mga public roads, kaya nagkaiguanin road clearing, operation ang mga local officials, mga barangay officials. Gabos na mga nakaulang sa sidewalk, sa tinampo, pinaharali asin sa mga struktura, so mga suy-up, ginaraba na. Magin ang mga waiting shed, barangay hall, gabos na mga extension kan mga edipisyo na na-encroach ang sidewalk, nalaog ang porsyon kan tinampo, pinaharali na po yan. Magin ang mga terminal sa gilid kan tinampo, interong pinagirilig na dapat dahil maulangan ang sukol ka na tinampo susog sa design. Lalo na kung national road yan, maharili ka yan, may road widening pa yan. Dapat kabali po yan sa pinag-clearing ang mga tinampo kan mga kabuan kan DPWH, katuwang ang local government units, mga barangay officials, asin iba pang ahensya kang gobyerno. Takunday po ini masusunod na kasuguan na ini kan presidente sa pagi kan DILG pwedeng masuspende sa posisyon o sa trabaho ang si sayman ng mga local chief executive na masinutil asin mabinungog sa sinambit ng kasuguan. Mayo po pati ang extension, no clearing operation, dahil na nin extension. Mayo ng extension. Mga taga-DILG, maibalwar na po ngunyan aldaw. Ilan pinagalinaw mismo ni Jonathan Malaya, katagod ka na pagpasokan road clearing. Kaya maray po niyo, dapul man ang naugmad, pero dapul man ang namumundo. Bueno, balikan ta si Karundang Philip. Good morning, Garay kami. Salamat, Gerard Tapia, karon ng Joey. Ana nangyayari din dia rapol na pwesto. Pinagpapabunot kung anong numero. Mismong si Dr. Laurelio Nagrampa na market superintendent na nagpapabunot. Dapat digdi sa mga pwestohan, kaya mga naalian in pwesto dyan sa may PNR, itong mga saukay-ukay baga. Diyan sa may tangod ka na Barangay San Francisco, Sinman Barangay San Roque. Kaya talagang sila mismo nagmamanihar, yaon digdian na haralang taon ng opisyal kan lokal na gobyerno kan Ciudad de Irga sa pangingenot ni Mayor Madel Alpio. Daw nga ni sukol sa ditsa naman, ang importante may pwesto sila na pinaglipata hindi mismo sa tangod ka na o sa likodan ka na sa Ronda-Pulang Mall sa sentro ka na Ciudad de Irga. Alo sa garong magaling di transport strike. Kung sa Metro Manila nagta-transport strike, hindi man ang mga paratinda nilo kayo nagtitiripon na naugmaman sinda at least di ba mangyararay sinda ang pwesto na malilipatan digdi sa likod ka na sa Ronda-Pulang Mall sa sentro ka na Ciudad de Irga. Oo, ayan mga parokay-ukay pa lang yan. Kanapal pang ibang mga biktaran, so mga parabagas pa. Oo, tapos dahil pa ni totalmente, ikaw pa mga Muslim na pwedeng mapiktaran pa. Hindi sa may tangod ka na para babagas. Kung talagang... so mga paratindang cellphone, accessories, Yan. Road clearing talagang sinasabi. Dakulan na apektado. Bako sa naman ng mga paratinda na apektaran, kundi pati nga ng mga motorista. Pati baka itong
Pati ba itong sabing nakapwesto sa tinampo na sakop na kan pila, pero pinaharali na talaga, no? Yun na nga nini, pinalipat na rin sa may likodan kan sarong dakulang merkado publiko, sarong dakulang mall, hindi sa sentro ng syudad ni Iriga. Oo. Kaya halos Irak man. oo. Sabi nga ni, kaya kunya na ni, susunod siya na sa orden ka na Department of Interior and Local Government and lokal na gobyerno ka na syudad din Iriga sa pangyanot ni Mayor Madel. Kapakusa naman di sa sentro ka ni Iriga, road clearing na ni, maging sa mga barangay kadakol galing nagreklamong na pinagagaraba ang mga waiting sheet sa manlalay na barangay ni Bisyarad kan Iriga, kundi pag-abot sa araw kaning bagay, talagang andakol na mga na maran, digdi sa sentro ka na Iriga, itong mga paratenda. So mga saradit na namamanuaan ang nagka-apektaran talaga kani? Ang mga hinahagop. Ano pa, nagre-reklamo, tamayo na lang masisirungan. Duman sa may mga eskwelahan na tigbuktakan pa ang waiting shed. Totoo yan, totoo yan. Kunyan nga yan, dahil naman ganyan nakakaulangan, ibang waiting shed, ginagaraba. Hindi magsunod sa orden. Sana Department of Interior, Local Government, naayaon nga ni sa syudad Kannagang yan, si DILG Secretary Eduardo Anyo. Malibot daw sa Bicol. Oo. Malibot. Pati naman si Chief Justice Bersamin, dangan man si DOJ Secretary Leonardo Guevara, yaon sa syudad Kannagang yan, talagang lilibuto na Bicol Region. Manginginotan mismo si DILG Secretary Eduardo Anyo, nanganing aramon ko na na sitwasyon, dapat digdi sa pinapotob na memorandum circular kana DILG pag-abot sa araw kay ning bagay. Kalayan ka daw si Market Superintendent Dr. Laurel Leon Nagrampa, napitig din sa pagtawin na pwesto kay ning mga pinarali na duman sa may tangod ka na PNR. Doc, good morning po. Like po kita sa RPNDC Gayang Corpus si Karondang Joey. Diyos maray na aga po sa ito, Gapos. Maray na aga man po, Doc. Katatapos pa lang po kapag gugo ng mga pwesto, 1 to 29 spaces po ang Gapos na ipinanaw sa Gapos sa mga paraw-kay-ukay. Pero dahil po pa po natatapos din, may mga dahil pa na-awardan, kaya may pinag-iibo pa kami, ipapagibo pang extension. Kaya magalat-alat lang po si mga dahil po natawad. Ang pera po na sukol kay 2 meters by 2.5 meters. Ano po ini talagang steady na ini digdi sa may merkado publiko? So far, kaya ako makatarap po kayan kung forever na ini, basta ini temporary relocation area po kay itong sa PNR area. Peraman po na magiging renta baga ka na mga paratendang ini? So far, more or less po, nasa 1,500 pesos per month. Barato po yan sa bidil po yan sa sentro. Ano po, may plano ang lokal na gobyerno, ang syudad ng Iriga na matawang talaga sila din another pwesto na makong pagpara konsensahin. Magata, pero mayong steady pwesto na ibang mga transient vendors talaga din sa syudad ng Iriga. Talaga transient. So far, any temporary relocation area kagapos sa ukay-ukay, ramyato ang merkado publiko sa dito tagpo talaga. Kaya po, pinag-inguan ni Mayor Nadil Alfilor na matawag po sila ng temporary relocation na mantapin paalisin na duman, dapat matawag man sila. Karon ang Joey ko na may kapot ang katabi.
Ayun po. Ayan po ba ang mga nakapwestong parabaga sa mga paratinda ng cellphone na accessories, garo pa, paharalion pa po na at nakaka-obstacle pa, nakakaulang pa po. Gunan po katotoo yan. Palaog sa cellphone conference road. Tama po yan. Tama po yan, kaya lang magkakaigwa po kami ng extension. Kaya nga pinapod ni Mayor si Architect Alvaro para po mag-give pa ng another stalls para po para sa mga Muslims kasi mga taga-irigang tayo natawan. Iyo po nga ni, kung na problema po, sabi po ni Undersecretary Jonathan Malaya, on-road clearing operation, mayo na po ng extension, sabi po kan DILG. So far, pinag-uutok pinggayo ang gapos na mandato ng national government. Kaya lang po may mga humanitarian reasons po man kaya kita na pinagsusunod na dapat man tawad-taman ni leeway na dapat man dahil naman kita makaligis kay mga pobre parating ka. Iyo nga ni po. Pero ang local government po, may pag-iisip na mga lugar, may na-identify na kamong mga lugar para po sa relocation na site ka na mga madi-displace, mawawaran ng pwesto sa sentro. Hindi po sa loob ng part ng LCC ay public market magkakaigwa po kita ni mga temporary relocation area. Opo. Ano po, hanggang doon na dahil pababalikan sa mga dati nilang gustuhan mga paratsindang ini, Dok. Forever na ba? Forever na po ba na talagang road magiging cleared na, sinarado na sa gabos na obstruction or mga bindo? So far pinag-iingaw niya dahil daw na ang gabos na obstruction doon at maklear po yan. Kaya nga yaw na po ang gabos ng mga parating ka. Ay, opo, okay. Thank you so much po, Dok, sa information. Okay po. Thank you very much. Good morning. So yan tabi karon lang Joey pakikipagulay niya to kay Dr. Laurel Leon Nagrampa market superintendent kana sila din Irga dapit digdi sa pagtao bagani na pwesto kana mga paratenda na pinaharali tuman sa may tangod ka na gilid ka na release ka na trend na talagang naapektaran digdi sa ginigibong road clearing mo niya na niya na panahon kasuguan kaya ka na Department of Interior and Local Government bahagi ka na sa tuyang presidente na si Presidente Duterte na iyoan nagtao then order dapit sa bagay na ini. Itong mga negosyanteng may mga reserve for customers only, mga parking, antong ulit na ginigibong parking space kasi ng mga customer, itong mga barkada ito, narali na. Ragas na, so mga shoulder kan tinampo na pinagpaparkingan ka nagkapirang mga customer digdi sa sentro kan syudad di Iriga. Kaya di ba mga paratinda digdi, maski itong darakulang tindaan, nagkataigwan ng problema pag-abot digdi sa pagparking kung mabakalsigdan din harap ba ka na semento, kung itong mga sa construction materials. Bawal talaga. Talagang, nasasakitan na, di ba? Pagdi tinutugutan man, for human consideration, sabi nga ni Kayan, di man pwede na di pa-parking kung masakay kay itong mga binabakal linda sa mga hardware. Kaya talagang mareklamo kaya itong darakulang negosyante kag-Iriga. So na pa-parking kaya lang guys hindi pwedeng mag-park min aloy. Kunyan lang, tinutugutan lang talaga sinda na magkarga. Sana sa indang itong mga pinakalan. Naputol ka, Lip. Yan po kaya, ultimong aldaw yan, road clearing operation.
nakapalaman sa Memorandum Circular Number 2019-121, matapos na i-mando po ini ni Presidente Duterte sa iyang zona kanakaaging Hulyo 23, 2019, asin tinawan sa naninduang bulan na talaan ang mga mayor hasta mga kapitan. Adigi po sa ring kunada, basado sa report, aros sa nasa 90% na po ang mga munisipyo, more than 90% na po ang nasa itang ginibong accomplishment kan road clearing operation. Bueno, balikan ta si Philip, kahit tirarili. Tinawan sa nanin ultimatum talaga kang DILG na hanggang pizza 30 ngunya na bulan dapat successful na ang road clearing na pinapauto kan DILG asin man ni Presidente Duterte nakabus na obstruction sa gilid ka na tinampo na nakakaulang iyan haralion kundi gawa man gan exemption dyan. Basado sa kasuguan ng DILG, itong dahiman na nakakaulang, dahiman gayo nakakaulang, pwede malagay paghalion. Kaya road clearing sa nahani, road obstruction, ang kasuguan. Hindi nagkakaiguan na problema ka, halos gabos magarin naragas na. Pati mga waiting shed baga. Mayo ng patawad. Kaya maraso na. Kaya na dipisil. Mga barangay hall. Yan. Gabos na edifisyo na yawan sa gilid kan tinampo, ginagaba. Basta abot kay itong sukol na 7.5 meters pag itong nasa secondary provincial secondary provincial national road. Ay siguro naisip man kani ba garaba unta na ngayon ning mga obstruction na ni tangarik mabaguan. Kaya ko niyan kasi Mabaguan na ngayon ning barangay hall, mabaguan na ning waiting shed, maibugtak sa tamang location. aliw na ito may mga pangalan politiko. Kwarta man nga itong gobyerno. Babaguan nga ni kwarta man gararat ang gobyerno. Pero may mga reklamuhan yan, iba niya itong mga kababayan, hindi sa rin po na area. Ano yan mga postigan kaso Reco 3, ito nga yung iba na mga boundary marker. Ano yan ito sa katarali? Ay di nga pag-iro nyo na magkakurinti nga ka mo. Maayong masod doon ka, dapat magkasarablayan ng live wire, ang mga liog ka na mga mamarasok ang posting yan. Baka kakadagol ang magkatriyaya, kaya tarakot. Ano yan sa pero may pinapaurong. At sabi man kaya ito sa rong engineer diyan sa DPWH kan makaulay ko, mayo kaya income ang gobyerno, kaya ginagawang mga posting yan. Dapat kaya, so may balik na income ang gobyerno. Araw kan barangay hall lagi na ba? Ay, mapag-ibong bago ang gobyerno. Kwarta ng gobyerno. Waiting shed na ginaraba, ginarali. Ay, bayan yung kan gobyerno, bago. Pero tama ang lugar. Araw mo, ang kasalan man kaya, araw ka na. Ang kasalan man kaya, late kan iba. Dahil naman binabaso lang, ang kasalan man kan iba, mayong feasibility study, ang is na pigmurugtak ang mga poste, mga barangay hall, mga waiting shed, mayong kayong inabot na feasibility study beforehand o before na nag-construct ang siling kaning mga bagay. Wow, in fairness baga sa mga kababayan niya to. Pero sayang kang pirat na ginastos dyan. Pero dahil mo ibaba ang telepono mo, ta may ma-react, baka gusto mo man na mag-upload sa may reaction kita. Dahil mo ibaba ang telepono mo. Good morning po sa may reaction. Kami po, live kita sa PNDC kayo sa programang Bicol Connection. Good morning. Hello, good morning. Opo, good morning po. Sendo gabos na taga RPN. Opo. Gabos na paradangong. Po, ano po ang gusto mong paabutan ng reaksyon sa pong mga issue mo nila daw? Mareman po ta kinuhanin dong topic ang tungkol dyan sa mga obstruction circular kan DILG. Opo. Ang
ang pinakang major na instruction nila, itong nakaka-obstruct. Nakaka-obstruct. So, bakong abstract. Bakong abstraction kundi obstruction. Obstruction. Opo. Malinaw po, obstruction. Malinaw po. Oo. So, priority talaga kung nakakabara sa traffic. Lalo na sa Metro Manila na matraffic na maray. Kung nakakabara yan, priority ng halion. Pero ang nahihiling ko po kaya ngon yan digdi sa lugar ta o digdi sa may Santo Domingo. Ang waiting shed kang mga aki na sisirungan pagluwas, ginagawa na. Opo. At kung hilingon mo ba ko pa man na obstruction sa traffic, Kumbaga sa ano po, dahil naman maaagihan kan mga bihikulo. pero dahil man po, para sa kuya, dahil man ako kaya ang kontra, kung ikuha na silang iriribay, iriribay mo ng gibuhon bago maggawa ka yan. Correct. May punto ka po dyan. Ikadua, kung magwaway din naman talaga, halion na yan kung magkaka-obstruct na. Di po, when is obstruction. Pero ang abstract, sa paghihiling lang ninda, ang gustong sabihin kang abstract, ito sa paghihiling mo, nakakabara na, pero bako man may araw kayo ng mga bulletin board yan along the roadway, ang mga barangay, dapat halion yan talaga, nakaka-obstruct yan sa traffic. Opo, oo. Pero ito pong, hello? Hello, sir? Hello? Hello, naputol. Okay, Oh, okay sige. po. Gusto mong sabihin na kung dahil man nakakaulang, dahil man Dahil muna, alam mo, Sir dahil Joey. man agyan pa kan mga bikulo, dahil na napagabaw, hanggang mayo pang karipay na bagong Pinagkastusan man yan. ginastusan, oo. Halimbawa, riribayan na, inuton si riribay bago magkaba. Tama. Para pang magamit na, halimbawa, waiting seat. Imagine mong maurano na maray sa Central School, sa South Central. Mainiton. Mga aki pa yan eh. Mga yung, kuyan, nagre-request nga niyan sa Kiwanis na pabugtakan ng seat. Nag-amin ng Kiwanis na mabugtak dyan, iuurong na. Pero, sabi kang principal sa South District, yan yung seat na yan, kulang pa. Nasisirungan kang mga eskwela dito kadakol. Hahalion na, di man nakaka-obstruct sa traffic. Sa kaday pa man po, baga napupunan ang roadway widening. O kung iyan, makaka-epekto na, immediately halion na yan. Pero sa hiling ko, ang gobyerno, obligado man na nesisitiyan kang publiko, naribayan ninda kung saan gusto ilaag. Yung po nga, sabi ka ni ba, kung ining mga barangay hall na nagkarapik na nagginaba, mga waiting shed na ginaraba, na obligado ang gobyerno talaga na mag-rebay. Oo, mag-rebay ka yan. Kaya lang nakakapanghinayang, pero sabi ka ni ba, mayo kaya ngayong feasibility study man, so mga nagpa-tirindog kaya, mayong feasibility study na magkakaigo pa lang ng implementasyon ng road widening. Okay. Ang babasulong tatulos, ma-rebound yan. Mayong master plan ang government, whether it be local or national. Oo. Mayong sindang master plan na kung saan pwede sa kada everything goes before. Ito ang number one. Ngunyan, mag-give mo sila ng master plan kung aring ang dapat halion sa kuya. Pero bara-bara pala nang nangyayari. Pero bara-bara dahil demoralize na tiba at magkasuruspindi. Igwang mga kanal na medyo hararon, ang nakatungod na harong, tinamunang tanuman ng masitas, maling maka-block na mayong mahulog dyan. Sa kali, mga 2 metros ang rarong. Kung halion mo yan, di mas lalong delikadong mahulog dyan. Iyo mananggad po ba? Ang safety kang motorist, saro yan sa konsiderasyon. Ang safety kang pedestrian, saro yan sa konsiderasyon dyan. May nag-text po nga, saka may nag-upload kay Philip na so mga waiting seat ngayon, so mga barangay hall, mga soy-up na mga extension kan na mga establishmento na naka-encroach sa sidewalk as in sa tinampo, nagkarali or inarali. Yung mga poste sa national or Maharlika Highway, dahil po daan nagkaka-diriling kan mga para maso.
mas priority yan na halion. Gulpi ngayon na aksidente, may nagkakagaradan sa aksidenteng minasalpok na sanang bigla sa mga poste. Simentado na dahil panahahali. Yan ang mga priority ng halion ninda. Alapot na po kung kabali ini sa paninimbaton Dapat. kan kasuguan kan DILG o dahil. Ang widening kaya dapat ang budget kabali ang removal campus sa ka-transfer. Yan. Sa widening po dapat. Nagkulang pa ang kuyan the planning kang DPWH dyan. Kulang ang feasibility study and mayong master plan na gayo. Yung master plan tapos ang costing kang widening pati construction kang road network dahil kabali itong removal kang poste nahahalion. Yan ang resulta. Iyo po manangga. Yun po. Ano sabi mo kan DPWH mayong sindang budget. O dahil po na Ikadawa, bako man niya kami nagbugta kayan, mga posting ngayon, dapat niya kung sila nagbugta kayan, yung magali. dahil kaya nabudgetan sir ta dahil man ninda ininag sa program na may removal ng poste. Itong program of activities ninda kang widening dapat ibinali ninda yan. Yan area yan is subject to relocation kang wiring kang kuryente. Ibinali ninda mga dire-diretso. Mga error yan ninda. Ang araw kaya. Opo. O, kaya yan ang mas priority. Pero para sa imo sir, bilang namamanuan ciudadanong Pilipino, ano sa mo dahil sa political will kang presidente, sa kasuguan kan implementasyon kan DILG, pinagutob kan mga barangay official and local executive for the road clearing operation because of reclaim of public roads. Ano sa mo po, pabor ka, naugma ka o Oo po. Ako kung sa totoo lang, maugma ko dyan, marenga I na see. nagtitiring. Kaya lang, ang ano kaya, ang hiling ko, itong priority obstruction sa traffic. Kung di pa man magwa-widening, dahil mo nang. Pero araw kaya na may nahihiling nga na akong mga bulletin board sa barangay na dahil man ginagamit, mayo ng blackboard, bubong na lang. Kaliwan yan, obstruction yan sa highway. Yan ang mga masita, sinahali, bako namin yung obstruction, basta sa gilid lang ang galit, sa hiling ko, bako namin yung obstruction. Sa beautification yan eh. iyo, under beautification program Saka kung minsan, sinisecure mo ang kanal na mayong mahulog dyan. Yan. Safety kang mo, alam mo, may inilagan ng motorsiklo, nakasandal ka duman, di dahil ka nahulog sa kalit. Yan. May Yun ang purpose man mga, pala. sarong, May purpose mga bagay na, may mga, sa trangkahan kang harong, may Pero sinangyari tulay-tulay. po kaya, bara-bara na ang nangyari. Kung tira sa nang tira. Ang kuyan ninda, ang ano kaya, ang mga iyan, mga takot, dahil man nagahapot. Mga takot dahil na nakakahapot. Yan. Pero itong nanirgos tulos, Baka ngayon kita magkasuspindi. kabus na ba, gabi ko ulayan yan, i-relinin na kung ano na-encounter na problema. Kung dahil man makataram, o yan ang diferensya ng mga kuya. Harap kang ang kanal sa tungod kang hararong, tinulayan nin siminto kang may sadiri. Obligado ka mo namang tulay, na may kali ang gobyerno. Iyo po. Obligado. Baka pakisitulay kan akan na harong na tanggalon pa, gabaon pa. Yan. Maralayog na kanin mga tao kasi rin sa harong ninda. Kada ako hihilingon nindang ko yan. Dapat for human consideration, dahil man gabaon ng tulay na yan. Kung baka step by step. Mga masitas na yan, dahil man pagkataranggalon, for human consideration and for beautification, for Sa security gilid man kang purposes. kanal, okay na yan. Bueno sir, thank you so much po. Kung salamat mo po. Salamat. Maray na aga, Sir Joey. Mabuhay ka po, Sir Elmer Mas maray na. Potencio. Okay. Yung mga tugang na reaksyon, halisa sa tuyang avid listener. Na dapat niya tinaranggal, itong mga talagang mayorminting nakakapag-ulang or obstruction sa mga highway or tinampo. Pero itong dai pa man ngaya ay naagian o nakakaulang sa mga bihikulo, dai pa man ko ta na ngaya mo napig taranggal araw kan mga waiting shed na ini sa mga tungod kan mga eskwelahan, sa mga elementary school. Ayan ngaya, nakakatabang kung taguran, tag-init sa mga estudyante, maging sa mga magurang, kung bigradas na, ginaraba na. Hello, good morning po. Hello, good morning. Hello, Kapitan, good morning.
Hello? May garo may mariak pa ba ano? Abi daw, tama, hanap buhay daw, po kami. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik kita sa Satoy akong programa. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night. Every weekend and summer swimming lessons for children and adults. Classroom for short time. Apartment. Ladies, bed spaces, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Good morning po, good morning. Nasama-sama dito tayo magkikita-kita for the best night. Weekend October best night. SUV wala kulang. Drink responsibly. Aprobitsaran habang naghahala o busy si nanay, pwede ka mong mag-snack o mag-lunch sa Wawa Kitchenette. Lutong bahay talaga na magugustuhan kan pamilya. Manlain-lain na mga menu ang mapagpipilian. Kaya tara na sa Wawa Kitchenette. Mapapawaw ka talaga. Ang Wawa Kitchenette pagsasaduri asin pinamamahalaan ni Mrs. Jean Piñones Pili. Makukuhaan sa inang location sa atubangan kan LTO San Isidro, Iriga City. Wawa Kitchenette. Kung hanap ninyo di kalidad asin magadayo ng mga disenyo ng kubig, sagot yan kan La Moda Atelier. Tama, mga amigo, sa La Moda Atelier, nag-aako sila ng mga malalain na pagtahi, arrogant gowns, formal wears, school uniforms, sportswear, and menswear, asing iba pa, kaya bisitahon ang La Moda Atelier. Basta tinahid sa La Moda, siguradong sunod ka sa uso ang La Moda Atelier. Pagsasadiri, asin pinagmamanihan ni Donabel Pili Tolentino, located at Nicoville Subdivision in front of Tennis Court, San Nicolas, Iriga City. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita nagahanap ni magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, mananaguman niya to. Unpa kan 1973, nag-ofresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Coronaria Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwa din mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal ng NBI Manila. Sa Roman na license in Palmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services, una Coronaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Coronaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services.
mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. For my next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Mahilig ka? Sa blue. Red. Ito sigurado. Paborito mo ang Barefoot Standard Juicy Hotdog. Wow! Tama! Walang duda, kids love Barefoot Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Magmang Bareta sa gabos ng mga pet lovers o may mga tama na anuman ang klase ng hayop. Mabukas na digdi sa Rinconada area ang pinakamodernong veterinary clinic sa Kapikulan. Ini ang Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic sa pagmamaneha kan mabuot asin eksperto sa pagbulong ng mga atama nindo na si Doc Willie Co. Ang Co Veterinary Clinic nag-o-offer ng mga minasunod na serbisyo, grooming, boarding, wellbeing, surgery, vaccination, medication, consultation, deworming, confinement, farm consultancy, asin ipapang serbisyo sa gabos na klase ng hayop. Anco Veterinary Clinic bukas 24 oras. Malinig, mahiwas ang lugar. Igwa man sindanin mga modernong kagamitan asin mga medical staffs na perming nakantabay tanganing mag-asikaso sa mga tama nindo. Kaya day na magduman pa sa hararayong lugar para ipapulong ipa-check up ang sendong mga taman. Digdi na kamo sa Co Veterinary Clinic. Haranina bago pang stress ang mga atama nindo. Anco Veterinary Clinic makukuha sa National Highway San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Katait sana kan dating RMC. Co Veterinary Clinic. For increase, please call or text 0929-694-4414. That's 0929-694-4414. Co Veterinary Clinic, 4 paws, 1 feet, 1 heart. Aprobetsaran man ang sendang libreng castration, ligation, asin bakuna sa rabies sa mga tama nindong hayop. Saldaw kan sendang pagbubukas sa maabot na Oktubre 6, 2019. Bako lang yan. Igwa pa sindang ipapanaong mga freebies sa mga enot na customers. Mag-drop by na sa Co Veterinary Clinic. Co Veterinary Clinic, 4 paws, 1 feet, 1 heart. Bueno mga dugang, balik po kita sa toya pong programa. Ngunyan pong natapos naman po baga ang World Teachers Day. Ngunyan na pitsa sa Kongreso, sa Kamara Baha. Nakatalaan man po na mag-privilege speech. And first elected Congresswoman sa 5th District of Camarines Sur, si Congresswoman Jocelyn Portono. Tangarig pong itong mga propwestong bills na mga leyes sa iyang pinagsunat sa Kongreso, madipinsan niya asin maipaglaban niya na kaipuan po ang kamautan niya na saro na dyan, mataasan po ang sweldo kan mga non-personnel or personnel, teaching personnel kan DepEd. Mga paratokdo, mga maestro, mataasan ang saydang sweldo, pati na po ito mga empleyado kan Department of Education. Saro po ini sa importanteng aabangan kan sa to'y mga kababayan ang nagigibo na privilege speech ngunyan na daw na Lunes ni Congresswoman Jocelyn Portono kan Rinconada area. Kasabay man kan maiwasan na tigil pasada kan mga jeepning pampasahero susog sa paretang gusto naman na maging maribayan naman in mga moderno asin mga
aircon na unit na jeepney alagad mamahalon. Kaya gustong kalampagon sa paagikan pag wilga, pag strike at mga jeepney sa tuyang gobyerno para dangugon man ang sendang sentimiento. Inot na inot, mapaparalisar na naman kani bulos kan transportasyon, apektado ang mga namamanuan ang riding public. Pero sa iba, nag-iriba sa ibang mga